Howdy und schön, dass ihr wieder da seid zu Astroneer. Und wie man merkt, da ist jetzt halt andere Musik im Hintergrund. Aus dem Grund, weil halt einfach die Musik von Astroneer teilweise gar nicht kommt, und jetzt hab ich mir einfach gedacht, jetzt machen wir einfach Musik an, die wo wir sonst auch machen. Also, jetzt können wir losstarten. Ich glaub, wir wollten Strom holen, gell? Ach ja, und zu die Lags im Spiel, da kann ich leider nichts ändern. Hab ich jetzt mitgekriegt, so. Leider ist das komplett vom Spiel abhängig, wie's ausschaut. Und ich hab schon alles Mögliche ausprobiert. Ich find nix, was irgendwie hilft. Und das ist halt einfach ein bissel blöd jetzt halt. Aber das kriegen wir schon hin. So, das bauen wir jetzt in unserem zweiten Haus. Das war jetzt lustig, wenn wir es genau auf der Hälfte gehabt hätten. Haben wir aber nicht, oder? Nein. No? Wo ist denn unsere zweite Bude? Da, oder? Schaut schon so aus, gell? Hey, jetzt haben wir da auf einmal Animation. Ist das jetzt wieder neu? Aha. Ich hab gar nicht geschaut vorher. Wow. Schon ganz vergessen, wie viel Zeug das wir da haben. Was ist denn da los? Huch. Ach, das zeigt jetzt an, was man nicht machen kann, oder was? Oder wie? Wenn ich das jetzt rein tu? Das geht. Wenn ich das jetzt rein tu? Doch nicht. Ach, das war jetzt cool gewesen. Tja, dann halt nicht. Nehmen wir mal sowas mit. Und da nehmen wir, wo haben wir wieder noch? Boah, das ist so nervig, weil's hängt. Da haben wir doch sicher noch irgend so ein Solarding. Also Solar. Was ist das? Da, ja, eigentlich, vielleicht durch das, dass da so Wind geht, eigentlich sollte das Windradl voll am Radl dran. Das ist meine Meinung grad. Das nehmen wir noch mit. Das können wir auch mal mitnehmen. Funktioniert das eigentlich, wenn ich's da hinstelle? Ja, die funktionieren wirklich. Das hätte ich jetzt gar nicht gedacht. So, jetzt. Lege die, leg, leg, leg. Warte mal, braucht man noch irgendwas? Ich weiß nämlich grad nicht mehr. Haben wir noch irgendwas braucht? Was braucht man für einen mittelgroßen Drucker und so? Ich weiß nicht mehr, fuck. Ja, warte mal, jetzt kann man mal noch schauen. Das kann man machen, 4000 haben wir. Das haben wir, Batterie braucht man jetzt nicht, das haben wir auch. Schaut auch gut aus. Ach, haben wir mit den. Ach, den haben wir jetzt auch schon. Ja. Das ist was, das was mich ein bissel nervt. Ich tät das gern rundum anschauen können. So, also was haben wir jetzt noch? Da muss ich irgendwo. Der Rover kostet 8. Machen wir einfach mal das große Lager, ist ja wurscht. Oder? Machen wir den. Ich weiß nicht, lassen wir jetzt einfach mal. Fliegen wir einfach wieder um. Eigentlich haben wir bloß den Strom braucht und den Rest, den kriegen wir dann schon. Ah, Mann, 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 Mann. Ich hoffe, dass die Musik laut genug ist. Schauen wir mal. Ja, ja, ja. Ja, das wird schon passen. Da wollte ich hin. Ich glaab, desto später dass du druckst, desto mehr verbrauchst, oder? Kann des sei? Oh, hab ich Kanister mitgenomme? Ich glaab net, gell? Is es ernsthaft grün? What the? Das is blau. Da verändert sich sei Farb von dem Ding. Interessant. Oh, das is das Einzigste, was mich grad zur Zeit nervt. Also, wenn ma da mal alles haben, ich weiß net, ob ich dann. Na, das is natürlich scheiße. Obwohl, wir haben jetzt eigentlich den ganzen Tag. Ich könnt wieder an der Berg weg, aber das is mir irgendwie zu viel Arbeit. Aluminium hätt ma da braucht. Aber was mir jetzt herren, is das. Hallo? Jetzt das bitte da hin. Danke. Geht doch. Die wieder aufgesetzt, aber schön, dass du mal wieder net das tust, was du sollst. Das Licht, das haben wir jetzt einmal irgendwo hin. So. Und das wieder da auf. So. Haben wir noch. Ach, Harz da, aber gell, Harz, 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 Harz. Puh. Jetzt schauen wir mal, ob wir da drin vielleicht irgendwo was. Ach, da is ja auch noch. Boah, hey, das hängt voll ganz schön. Kanister. Aber jetzt vielleicht können. Ah, da braucht man natürlich auch Harz dafür. War ja wieder klar. Was denn sonst? Da is Harz. Jawohl. Geht doch. Oh, das is auch nei. The hell? Hat's doch en Patch gegeben. Oh, da geht's auch weh. Ach, wie cool. Das is praktisch. Da is Aluminium. Sieht man da noch was? Ich hoff, dass das jetzt noch was sieht grad. Ich hoff, dass da noch. Ah, da is noch. Is da noch irgendwo was? So. Müssen wir wieder auf hier. Ah ja. Ach, das is ja voll praktisch, wenn da schon. Das is einmal voll praktisch, wenn da unser Höhleneingang schon is. Schmelze braucht man. Ah, das is net Schmelze. Die Schmelze is da vorn. Ah, dass das so hängt, das tut mir echt leid, hey. Aber da kann ich leider nix ändern dran. Das nervt mich ja irgendwie. Wieso? So, jetzt, wo haben wir da? Ah, okay. Mittelgroßer Drucker war das. Fahrzeugbucht. Ach, da hätt man noch Harz. Ja, mei. Hab ich wieder nix gesehen. So, Drucker. Jetzt haben wir einen Drucker, da braucht man auch noch mal Aluminium. Genau. Wo war jetzt? Da hinten kannt ich eigentlich weiterbauen. Da. Wie viel hab ich noch? Okay. Klar, genau. So, was hammer jetzt noch gehat? Forschungskammer, glaub ich. Na, Forschungskammer hammer. Den hammer. Den hammer. Das hammer. Das hammer. Das braucht ma jetzt vorerst mal net. Das war mal interessant. Ja, okay, okay, mir haben bloß noch die zwei. Dann nehmen ma das da her. Und dann braucht ma wieder Dingens. Ah, mir haben da auch noch. Weil ich wieder voll verplant gehabt, dass mir da auch noch Platz hätten. Schauen ma jetzt nochmal obi, dass ma noch ein bissel Kupfer oder Aluminium finden. Das ist dann im Prinzip wurscht, was ma finden. Hauptsach, mir finden's. Boah. Schauen ma da kurz um, was da hiegeht. Jawohl. Hä? Ah, ich hab keinen gemacht. Stimmt, ich hab keinen gemacht. Dann. Dann, da, dann, da, dann, da, dann. Da drüben, da kann das Ding sein, oder? Ist mir grad mal so in den Sinn gekommen. Aber schaut schlecht aus. Ich mag net sterben. Dann mach ich das weg. Uh, Sonne. Wir haben wieder Strom. So. Da ist die Schmelze. Das was mir erst noch gewundert, oder? Da drüben. Ich find schon, dass doch so Blaupause mehr oder weniger hat. Hallo? Jawohl. So. Das braucht ma eh. Bauen ma da vorn mal die Station. Dann haben ma nämlich wieder alles, was ma brauchen. So. Oh. Ganz schön viel Platz da. So. Was? Haben wir irgendwas, was wir mit Aluminium bauen können? Was was bringt? Lithium. Hallo? Das wollt ich jetzt net. Kupfer. Ja, den brauch ich net. Na, hab ich grad nix. Mal schauen, ob ich da vielleicht irgendwo Harz find. Weil ich hab alles schon wieder verballert. Weil ich so intelligent bin. So, gehen wir da mal um. Schauen wir da auf. Irgendwo muss ja noch was sein. Irgendwo muss was sein. So. Hallo, hallo. So, okay, da muss irgendwo was sein. So. Huch. Die liegen mer jetzt einfach mal do her. Boah, hammer schun ganz schön weit weg von unserer Base. Aber was soll's. So. Kimm schun. Ich hoff, dass mer jetzt aa nimmer so schnell wieder zurück müssen zu unserer Hauptbase. Ah, ich wollt weiterbauen, gell? Genau. Einfach so. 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 Und noch einmal so. Ich weiß gar nicht, was ich für den Treibstoffdings brauch. Da is er. Ah, Kupfer. Die zusammen braucht beides Kupfer. Kupfer, Kupfer, Kupfer. Und was mehr braucht ma? Kanister, halt das. Genau, ich mach das jetzt genau, wo ich keinen Strom mehr hab, oder? Ich glaub, jetzt genau kommt der Sturm. Jetzt, wo ich hinten das Zeug hingelegt hab. Eieiei. Komm halt, komm halt. Trau dich halt her. Dann schütt ich mal in unser Ding rein. Oh, hey. Ja, hey. Tät ich mal sagen, da mir jetzt mal ein bissel besprechen, so was aus dem Let's Play jetzt wird. Weil vorerst jetzt halt mal, durch das, dass so hängt, das is mir irgendwie den Spielspaß. Irgendwie bei jedem Let's Play buggt irgendwas, ich weiß nicht, zur Zeit irgendwie, irgendwas is zur Zeit, aber das krieg ich hin und was is denn da? Warum hat da Ding drauf? Ja, also, S-Turnier, mir hätten schon gern auf den zweiten Planeten, aber eventuell pausieren wir das so ein bissel demnächst und dann dann in der zweiten Staffel entweder neu anfangen oder da dann weiter, ich weiß noch nicht. Je nachdem, wahrscheinlich wird's eher neu anfangen werden, so wie ich mich kenn. Weil ich immer wieder die Herausforderung hab, alles neu zu finden. Ah, ja. Aber schauen wir mal, wie's die Woch wird, was die Woch so kommt. Man weiß ja nie, was auf einen zukommt. Und dann können wir mal wieder drüber reden. Dann spätestens am Freitag sag ich euch, wie's weitergeht, ob's weitergeht. Und dann wisst ihr alle schon mehr. So. Windturbine, Bohrkopf. Ja, das. Okay. Da kann ich nicht viel machen, gell? Shuttle Rover, Shuttle Rover. Ich find's eigentlich ganz lustig, man kann einen mittelgroßen Rover machen, aber keinen kleinen. Eieiei. So. Ein bissel haben wir noch. Boah, boah. Schauen wir mal. Kupfer. Kann man kurz wegen Kupfer schauen. Ganz kurz. Nur Sekunden. Gehen wir kurz runter und dann. Boah, das Laggen, das regt mich so auf einfach. Hallo, komische Pflanze. Uah. Hey, do Dusel hammer mehr, hey. Dann mol gleich mol was zum Ding. Kumm schon. Kumm, kumm, kumm. Muss widder uffeh. Grad mol so in Sinn kumme. Geht der Sauerstoff aus. So, kumm schon. Jawohl. Oh, Kacke. Jetzt hab ich e Problem, glaab ich. Mol widder. Mol widder e Problem, des gibt's doch net. Alter, uffeh. Boah, was dust mer denn do uffmache? Ich kumm net uffeh. Ich sag's ja, fuck. Jetzt werre mer 100 Prozent net an dem Kloane starten, oder? Ich sag's dir, wenn ich jetzt am Hauptding start. Gott sei Dank bin ich do, oder? Ja, Gott sei Dank. Jetzt hab ich ernsthaft schon gemeint, am annern dort. Ah, des hol ich mer jetzt so schnell un dann schaue mer mol weiter. Hey, des gibt's ja net. Un für des hab ich en extra Sauerstofftank dabei. Oh, Nase juckt. Weil ich do net uffgekumme bin. So. Jetzt kumm. Idiot, ey. Schad, dass er mol e bissel schneller lauft. So, kumm, dann tun mer des noch eini. Do wisst mer inzwischen, wie wenig des bringt. Dann. Geht's do? What the fuck? Des is mol widder komisch. Hallo? Des is jetzt anders. Okay, also, schee, dass ihr do wart, wenn's eich gfallen hat, lasst e Like do, lasst e Abo do, schaut uff Twitter vorbei un followt do aa, dann kriegt ihr jede Folge mit, wenn was kummt, wenn sich was ändert, wenn ich stream oder sonst was. Also, hawwe die Ehre, schee, dass ihr do wart.